Je m'appelle Emily Parker et pendant la plus grande partie de ma vie, j'ai cru que mon mariage avec Daniel était inébranlable, bâti sur une confiance si solide que rien ne pourrait jamais la fissurer. Nous nous sommes rencontrés quand j'avais 25 ans et dès qu'il m'a souri, j'ai ressenti une sécurité que je n'avais jamais connue auparavant. Sa confiance m'a attirée, sa douceur m'a apaisée et en moins d'un an, nous étions mariés. Pendant une décennie, j'ai cru vivre une histoire d'amour que les autres ne font qu'envier. Jusqu'à ce qu'un soir tranquille fasse s'effondrer tout ce en quoi je croyais. Tout a commencé par un message de Daniel, m'invitant à dîner dans notre restaurant préféré. Juste nous deux, écrivait-il. Retrouvons-nous. Je me souviens de moi, debout devant le miroir, enfilant la robe bleu marine qu'il adorait, celle qu'il disait faire briller mes yeux comme le ciel du soir. J'avais envie d'y croire, que ce dîner allait réparer la distance qui s'était installée entre nous. Mais en arrivant, le monde a vacillé. Daniel n'était pas seul. Deux hommes étaient assis avec lui. David, notre ami de longue date, celui qui avait toujours été là quand Daniel ne l'était pas, et Marc, mon voisin d'enfance, revenu dans ma vie quelques mois plus tôt, ravivant de vieux souvenirs et un réconfort que je n'aurais pas dû chercher ailleurs. Mon cœur s'est mis à battre à toute vitesse lorsque Daniel s'est levé pour m'accueillir d'un baiser sur la joue, sa voix calme mais tranchante. Émilie, je crois qu'il est temps qu'on mette les choses à plat. Je me suis assise, tremblante, tandis qu'une tension muette emplissait l'air. Le dîner a commencé avec des mots polis, des sourires forcés, mais chaque silence criait plus fort que les paroles. Puis Daniel s'est adossé à sa chaise, a croisé les bras et a dit d'une voix qui m'a brisé le cœur: Je sais que tu me caches des choses, j'ai droit à la vérité. Pendant un instant, j'ai cessé de respirer. La lueur vacillante de la bougie semblait éclairer chaque recoin de mes secrets. Je l'ai regardé, puis j'ai regardé les deux hommes, et enfin j'ai murmuré: Je n'ai rien prémédité, Daniel. J'étais seule, tu étais toujours absent, noyé dans ton travail. La maison résonnait de ton silence. David m'a écouté quand j'avais besoin de parler, et Marc, il est revenu dans ma vie quand je me sentais déjà perdue. Je n'ai jamais voulu te blesser. Son regard s'est durci. Donc c'est vrai, tu t'es tourné vers eux au lieu de venir vers moi? Tu leur as confié ton cœur pendant que je me tuais à la tâche pour toi? Les larmes me montaient aux yeux. Pas comme tu le crois. Je ne t'ai jamais trompé physiquement, mais oui, j'ai trouvé du réconfort ailleurs, j'avais besoin de toi, et je ne savais plus comment te rejoindre. David a pris la parole, la voix basse. Daniel, je lui ai tendu la main quand j'aurais dû me retirer. J'ai vu qu'elle souffrait, je voulais l'aider, mais j'ai dépassé ma place. Marc a ajouté, la gorge serrée. Ce n'était pas censé aller si loin, mais parfois, les sentiments ne demandent pas la permission. Daniel s'est levé, la mâchoire serrée, son silence plus douloureux que des cris. Tu te rends compte à quel point c'est humiliant pour moi? A-t-il dit enfin, la voix brisée. Entendre que ma femme s'est confiée à d'autres hommes plutôt qu'à moi? Puis il est parti, me laissant seule, assise entre deux hommes qui reflétaient mes propres fautes. Ce soir-là, il n'est pas rentré. J'ai passé la nuit à fixer le plafond, réalisant que l'amour ne meurt pas toujours de trahison. Parfois, il s'éteint de négligence, du poids, de tout ce qu'on ne se dit plus. Les jours suivants furent lourds de silence. Nous vivions côte à côte comme deux étrangers. Un soir, il a enfin parlé. Je suis allée voir David, m'a-t-il dit. Il m'a tout raconté. J'ai hoché la tête, les larmes aux yeux. Alors tu sais que je ne t'ai jamais cessé d'aimer. Son regard s'est adouci, plein de fatigue et de douleur. Tu crois que tu étais la seule à te sentir seule? Chaque nuit, je travaillais tard pour nous et je t'ai perdue en chemin. Pour la première fois, j'ai vu la tristesse derrière sa colère et l'amour, encore là, abîmé mais vivant. Nous avons commencé une thérapie. Les premières semaines furent terribles, pleines de reproches et de silences étouffants. Mais peu à peu, nous avons recommencé à parler, non pas de trahison, mais de peur, de solitude, de tous ces petits gestes d'amour que nous avions cessé de faire. Les mois ont passé. Nous avons réappris à marcher côte à côte, à rire parfois, à nous toucher du bout des doigts comme au premier jour.
Un soir, assis sur le porche, le ciel teinté d'or et de violet, Daniel a pris ma main. Tu sais, a-t-il murmuré, j'ai longtemps cru que ce dîner était la fin de nous deux, mais peut-être que c'était le début. Des larmes ont coulé sur mes joues. Je suis désolée, Daniel. Pour tout. Il m'a effleuré la joue.